Chwng Tiprasa, sudu YTF simiya, 48 simiya, whole Tipra, Tiprasa rok chini main, chini motto, chini naharmung obono permanent solution, chini existence, chini rights, chini obono main motto. Tini candidate sobo wngnai obo wngkha ulni bepar. Jotono muchugo, muchukya so tongba. Jotono muchugo, muchugwi mano. Tobe muchukmani bai obo borok kok ya. Asol kai je bubagra chong, obo se borok kok. Ye oboni bagwino chwng agibo sajak, bubagra jodi no jeno chongwi hol, chwng obo 100% support khainai. Tini ar kaisa kok, Tipra Motha wngkha onnanno political party haiya. Tipra Motha totally bubagra netritwe cholio, bubagrani kok bai cholio. Hinkhe obo simiya Tipra Motha go chwng nukha, je Tipra Motha go je borok corruption wngnai, oborok Tipra Motha kundin tongwi manya. Bubagra wngkha neat and clean, bubagra thani transparency tongo, bubagra sani kubui tongo, chwng obono poito khaio. Bubagra jeno chongwi hol, obono chini bagwi perfect. Tai obono chwng abo pairwnai. Tak je norok YTF ni bwkhak tei tak to chongmari, hinkhe bini bagwi norok kami kami para para kok pirwi tongo, panda khai tongo, hinkhe lukurokni reaction bwtwi bono twi? Lukuni reaction, chwng jephuru candidate announce khaina sakangno whole 48 crore sorok chwng door to door campaign paijak. Nogo nogo thangwi hapung hatai kagwi toima toisa bali chwng door to door campaign khai paijak. Before candidate announce khainani sakang bo public ni demand obono, public ni views obono je chwng bubagra jeno hol, bubagra jeno choose khai, chwng obono support khainai, chwng obono pairwnai. Ar tak candidate announce khaimani pore bo public ni obono chwng ekmatro chini borom gwnang Poldangso candidate no makhang siniya hinwi bo makhang sini naina muchugo. Wan bai chwng jotto jaga makhang phunui baikha. Public tao satisfaction obono je bwskango bubagra nono chwng vote rwnai, Poldangso no ya. Poldangso to bubagra messenger, bubagra represent khainai. Main to bubagra so main chini ideology, main chini demand se gorja. Poldangso gorja ya. Wan bai lukuni obono Poldangso to bubagra ni represent khainai. Chwng Poldangso no vote rwya, bubagra se vote rwnai. Wan bai no joto lukurokni poito obono chwng bwskang 16 tarigo joto borok bubagra ni messenger hisabe, bubagra ni representative hisabe chwng bubagra chwng Poldangso chwng anaros mari vote rwnani joto prostut tongo, joto ready tongo. Thank you.